zdravo zdravo dragi moj veliki pozdrav za sve vas nadam se da ste dobro nacrtao sam ti lice na magli prozora tvoje zelene oči su mi pale na pamet dodali su svoju riječ našoj sudbini stavili našu ljubav na svoje surovo usko drvo budi bezbrižna što god da ja radim od naše ljubavi ne mogu se izliječiti ovu ranu u ovoj ljubavi napravio sam svijet ljubavi za nas ali ti si napravila od te ljubavi svijet zatvora za meni. Oluje su prošle i još se zapitam gdje si? Mojoj duši mire nema. Nadi mi polako nestaje, ali ma gdje god da si, tamo je pola moje duši. Ostalo se tobom. Veliki pozdrav.